Хәлыбзиақәа, ҳтелехәаԥшцәа! Аԥсуа телехәаԥшраҿы ихацҳаркуеит Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахадарахьи ихаҭыԥуаҩрахьи акандидатцәа злахәу ишиашоу ицо аефирқәа. Алхратә комиссиа хадаҿы имҩаԥгаз ацәҭаԥсара инақәыршәаны, ҳаиҿцәажәарақәа ҳрылагоит ахада ихаҭыԥуаҩрахь иқәгылоу акандидатцәа рыла. Уаха аефиртә аамҭа имоуп Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада ихаҭыԥуаҩрахь акандидат Виктор Ҳашба. Ишәгәаласыршәоит иара атәыла ахадарахь акандидат Леонид Ӡаԥшьба дышивагылоу. Виктор Шамил-иԥа, бзиала шәаабеит ҳәа шәаҳҳәоит ҳастудиахь, хәлыбзиақәа. Ҳтелехәаԥшцәа, ишәгәаласыршәоит ҳзықәныҟәо аԥҟара хадақәа. 40 минуҭ ишиашоу ицо аефир аҿы ҳаҟоуп. Урҭ рҟынтә 35 минуҭ инарзынаԥшуа аиҿцәажәара иазалхуп. Нас аблиц ҳәа изышьҭоу иаазыркьаҿу азҵаара аҭак ахь ҳаиасуеит. 40 минуҭ ицо аефир мҩаԥысуеит аԥсышәала. Ҳаԥҟарақәа рыла ҳаиҿцәажәарахь ҳаиасаанӡа ҳтелехәаԥшцәа идҳардыруеит акандидат инысымҩа. Убри инаркны ҳефир иазыԥҵәо аамҭа ацара иалагоит. Ателехәаԥшцәа, шәаргьы шәекранқәа рҿы ишәбарҭахоит атаймер. Диит жьҭаара 11, 1957 шықәса Тҟәарчал ақалақь. 1965 шықәса инаркны 1970 шықәсанӡа аҵара иҵон Тҟәарчалтәи актәи абжьаратә школ аҟны. 1973 шықәсазы далгеит А класск Аҟәатәи аԥшьбатәи абжьаратә школ аҿы. 1973, 1977 шықәсазы далгеит Аҟәатәи аиндустриалтә техникум, занааҭс иоуеит атехник афымцазҟаза. 1970 шықәса, 1986 шықәсазы далгеит Москватәи зегьеидгылатәи латәарадатәи аинститут ачыс аагылахра, анџьныр-механик иквалификациа ианашьоуп. 1972 шықәсазы ачазауад аномер 2 аҟны аидарақәҵаҩыс аусура далагеит. 1970 шықәса инаркны 1989 шықәсанӡа аҟаза наплакҩы Росторгсвет. 1979 шықәса инаркны 1981 шықәсанӡа анџьныр хадас дыҟан акоммуналтә аихатә нхамҩа Ростов ақалақь аҟны. 1981 шықәса инаркны 1992 шықәсанӡа Ростов ақалақь аҟны аарыхратә ахеидкыла асасааирҭатә нхара адиректор хада ихаҭыԥуаҩыс дыҟан. 1982 шықәса инаркны 1984 шықәсанӡа Ростов ақалақь аҟны анхамҩатә усбарҭа анџьныр хадас дыҟан. 1984 шықәса инаркны 1992 шықәсанӡа анапхгара аарыхратә техникологиа акомплектациа аарыхратә аидгылара Ростовэмблемстрой аҟны анџьныр хадас дыҟан. 1990 шықәса инаркны 1995 шықәсанӡа Ростов ақалақь Октиабртәи араион аҟны жәларбжьаратәи адепутатцәа рхеилак депутатс далхын, ашәахтә политика анапхгаҩыс дыҟан. 1992 шықәсазы Шәачатәи аштаб анапхгаҩыс дыҟан. Ахҵәацәа, ахәцәа, хатәгәаԥхарала еибашьуаз ацхыраара риҭон. Аԥсны иреиҳаӡоу ар рԥыза Владислав Арӡынба ицҵәа ҷыдақәа наигӡон. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра далахәын. 1994 шықәса инаркны 1995 шықәсанӡа Аԥсны аагылыхра аминистр ихаҭыԥуаҩыс дыҟан. 1995 шықәса инаркны 1999 шықәсанӡа Аԥсны аекономика аминистр ихаҭыԥуаҩыс дыҟан. 1997 шықәса инаркны 1999 шықәсанӡа далахәын ақырҭуа-аԥсуатә еимакқәа ҭынчымҩала рҭышәынтәаларазы жәларбжьаратәи аиҿцәажәаратә процесс. 2000–2005 шықәсқәа рзы Ростов ақалақь аҟны зҭакԥхықәра ҳәаақәҵоу аилахәыра Парадиз директор хадас дыҟан. 2005 шықәса инаркны 2019 шықәсанӡа аргыларатә компаниа Империал директор хадас дыҟан. Дҭаацәароуп, хҩык ахшара драбуп. Виктор Шамил-иԥа, уажәы шәнысымҩа ҳтелехәаԥшцәа идҳардырит, идҳарбеит, уажәшьҭа ҳаиасуеит ишиашоу ицо аефир ихадоу ахәҭахьы, уи ҳаиҿцәажәароуп. Ҳаиҿцәажәара, жәаҳәарада, ҳҽазыҟаҳҵоит ҳарҭ ажурналистцәагьы, арахь иаҳзаауа ҳасасцәа рнысымҩа ианаҷыданы информациак ҳашьҭоуп, еснагь аинтерес зҵоу. Иаартны ишәасҳәоит, уажәтәи аамҭазы азҿлымҳара ду змоу аинтернет аҿы шәара ишәызкны аинформациа санашьҭалаз, зегь раԥхьа инаргыланы ицәырҵуаз аинформациа шәара аусҭкылара шәнапы шалаку. Аиаша шәасҳәап, уи инаҷыданы уамак аинформациагьы сԥыхьамшәаӡеит. Абраҟа исызцәырҵит азҵаара. Ус еиԥш ишьақәгылахьеит агәаанагара, аусҭкылараҿы алҵшәа бзиақәа аазырԥшуа абизнесуаа есымшагьы аполитика амҩа ианылоит ҳәа уи аамышьҭахь. Убри амҩала шәцама шәаргьы, избан изышәгәаԥхаз Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада ихаҭыԥуаҩра аганахьала шәкандидатура ықәыргыланы амҩа анылара? Иҭабуп азҵаара сышәҭаз азыҳәаны. Хәылбзиақәа, сашьцәа, саҳәшьцәа. Сара аполитика санылоит ҳәа схы сшьаӡом. Избанзар, сара есымша синсаагылеижьҭеи аус зуеит. Уи адагьы са снапала исырҳаз, са снапала иҟасҵаз аус иаҳарак убри аганоуп схы иахьырхәо. Абас аамҭала фышықәса раҟара аполитика ҳәа ус иахьӡуҵозар, абраҟа аус зуеит Аԥсны, урыс бызшәала уҳәозар, Министерство промышленности, экономика. Уи аполитика ҳәа иахьӡуҵар, ус иахьӡуп, аха ус уахәаԥшуазар, уигьы усуран. Сара уажәы иаҳарак абри аганахь схы рханы, абри аган са сзалагаз уи азыҳәаноуп. Сара убас сгәы иаанагоит, Аԥсны убри аекономика аганахь даара иԥсыҽны иҟоуп. Абри аус риашатәуп, абри аус шьақәыргылатәуп. Убри азыҳәан сара, са санцозгьы, Леонид Иуриеичи сареи ҳанеицәажәоз абри аӡбахә азыҳәан иасҳәеит сара, абри акы зутәуп сҳәеит, аха абри аекономика убас иҟоуп сҳәеит, аекономика умыхьчар, умԥырхагахар, аӡәгьы дамԥырхагахо, абас иҟаумҵар, аекономика ҳәа акгьы ҟалаӡом. Убри азыҳәан сара исылшо еилыскаауа, ишеилыскаауа ала, нас уи адагьы сара есымша сазҿлымҳауп абри аус. Адунеи аҿы иҟоу бзиарас ииашаны ишаҟаҵатәу. Сара убас сгәы иаанагоит, исымоу амч, исымоу адырра сыцырхараны абри Аԥсны аҿы абри аус еиқәыршәаны ибзианы аус ртәы еиԥш иҟасҵап ҳәа сгәы иаанагоит. Ажәакала, излеилыскаауала, еиҳараӡак азхьаԥшра зышәҭарц ишәҭаху аекономика ахырхарҭоуп. Виктор Шамил-иԥа, шәара хыхь ишазгәаҳҭаз еиԥш, аекономика аминистр ихаҭыԥуаҩыс аус жәуан акыр шықәса, аха иазгәаҭатәуп уи аамҭақәа зынӡа даҽа аамҭақәак шракәыз. Уиижьҭеи кыр шықәса ҵхьеит, аҳәынҭқарратә усгьы шьаҿак ԥхьаҟа инаскьазар акәхап, уажә даҽа знеишьақәак ыҟоуп. Ишԥажәбо шәара иахьатәи абри аекономика аԥсҭазаара, иара аекономика ахырхарҭа аҿиашьа, ашьақәыргылара ҳара ҳтәылаҿы? Конкретла иҟашәҵарц ишәҭаху шьаҿақәак шәырзааҭгыл. Ҭоуп. Сара абри иахьатәи иааҵатәу сҳәарц азыҳәан, уаанӡа иаазгьы хәыҷык сҳәароуп. Жәаҳәарада. Сара убас сгәы иаанагоит, усҟан, аибашьра ашьҭахь, аекономика ҳәа абас убжьы рдуны уҳәартә иаҟаӡамызт. Даара ицәгьаны иҟан. Убри аамҭазы ҳара, сара даара пату иқәсҵоит, сара убас исыԥхьаӡоит, хыхь иҟоу анцәа даҳзааишьҭит Владислав Григорьевич Арӡынба. Уи ауаҩы иахаан сара есымчыбжьа иареи сареи ҳаицәажәон, абри аекономика аганахь ишԥаҟаҳҵари, ишԥаҳури ҳәа. Убысҟаны даара ицәгьан. Уиаарагьы аԥара ыҟамызт, уиаарагьы аманшәалара ыҟамызт, уи адагьы аҳәаа дыркуан зехьынџьара. Аха убас ишыҟазаалакгьы, аруаагьы, аҵара ашколқәагьы, ахәышәтәра ҭыԥқәагьы зехьынџьара ирызхаша ԥарақәак ҳаԥшаауан, ҳаицхыраауан каамеҭ. Иаҳа идгылара ҳаман, аиаша шәасҳәап. Иаҳа илбакаарагь ҳаман. Абас убас иаан ауаа, сара уажәы аӡәы игәы иалсыр сҭахым, аха сыздырам, иаҳа иԥхазар ҟаларын ауаа, иаҳа еилкаара ҳаман. Абас ҳанеицәажәозгьы ами, абас, ишԥарҳәо, командакла ҳцон, ҳаицны, абас ҳгәыԥны. Убри ҳаиманшәалан. Ушьҭа иахьатәи ус сҳәарц сҭахуп. Уажә хәыҷык, абыржәы аҿар ирымоу, машьына иақәтәоуп, ателефонқәа рымоуп, еилаҳәоуп, еилацоуп, иахьырҭаху ицоит, иаауеит. Аамҭа ҽакала иҟалеит. Абри урыс бызшәала иуҳәозар, общество потребления, абас рҳәоит аурысцәа, убри иаҳа ҭыԥ аԥшаан иҟоуп. Абри общество потребления ҳәа изышьҭоу убри, уи ҽа ганк ала уахәаԥшуазар, ауаа ирымоуп, иаҳа еиҳаны, усҟан иаҵкьыс. Аха ҽакала уахәаԥшуазар, абри, ишԥасҳәари, хәыҷык аԥсихологиа ԥсахуеит ауаҩы. Аизыҟазаашьақәа рҽырыԥсахуеит. Аҽарыԥсахуеит, аҽарыԥсахуеит. Сара убас сгәы иаанагоит иахьала, Аԥсны анцәа ила Урыстәыла ҳара аҳәынҭқарра ҳәа ҳарчоит, уи адагьы иоуп аҳәынҭқаррақәа ҳазшаз. Аперспектива бзианы иҳамоуп. Иҳамоуп, аха ҳара уиаҟара ҳхы иаҳзамырхәеит ҳәа сгәы иаанагоит. Избанзар, убри убас иҟалеит абри ҳаԥсҭазаара, ҳара иаҳа еимак ҳауа ҳалагеит ҳаҩныҵҟа. Азныказ Александр Золотинскович, пату иқәсҵоит, аиаша шәасҳәоит, дыздыруеижьҭеи кыр ҵуеит, уи данааз убысҟан иҟалаз аус, Даара ҳамырԥшӡахаӡеит ҳара. Уигьы аекономика иаԥырхагахеит. Ауаҩы иара иус шаҟа иаԥсаз, шаҟа иара имаз ишықәсқәа иҭыԥаҿ даанымхаӡакәа инеины игәҭасны, ари аԥсуа иусым усуп. Ари аԥсуа иусым усуп. Ари узырԥхашьо усуп. Уи ашьҭахьы уажә иҟалаз зегьы иаҳдыруеит, исҳәар сҭахым. Ари даара зегьы-зегьы аекономика иаԥырхага усуп. Ари аҳәынҭқарра убас ирыԥхьаӡоит, ари аҳәынҭқарра хәыҷык еиқәшәам ҳәынҭқарроуп ҳәа абас ауаа иршьоит. Ари ҳапату арӡуеит. Сара убас сгәы иаанагоит, иахьа убас ҳаҟоуп абраҟа, уахәаԥшуазар. Ҳара афымца ҳамоуп. Адгьыл аманшәалара аҭыԥаҿы иҳамоуп. Акоммуникациақәа ҳамоуп. Акоммуникациа ҳәа исҳәо атранспорт аганахь. Ҳара аҭыԥ ахьыҟоу, Аԥсны ахьгылоу маншәала аҭыԥуп. Абри зегьы-зегьы иҳанаҭоит, иҳалшартә, убас иҳалшартә иҳанаҭоит, ҳара аекономика даара ибзианы иманшәаланы еиқәҳаршәар ҳалшоит. Убри егьеиқәыршәатәуп иара. Уи иаарагьы аамҭа аҭахӡам. Убри еиқәыршәара азыҳәан иаҳа ирҵаулан исҳәарц сҭахызар сара уажәшьҭа. Ари аекономика аӡәгьы дахьымкьысуа, ари шыҟоу жәдыруама? Абас иугар, абас иԥшӡоу асосуд рҳәоит. Убри иугар иԥшӡаӡа иҟоуп, аха иуцәкаҳар иԥыххаас ицоит. Убас ауп ишыҟоу аекономика. Убри есымша иухьчалароуп, акгьы амыхьыртә еиԥш. Убри аҳәынҭқар хыхь иҟоу дыӷәӷәазароуп. Дыӷәӷәазароуп. Ҵаҟа иҟоу зегьы-зегьы авертикаль уҳәозар, уи зегьы-зегьы иӷәӷәазароуп. Убысҟан ауп аекономика бзианы иманшәаланы аус анауа. Сара убас сгәы иаанагоит, аҿар иҳамоу иахьала, шәасҳәоит, аҵара бзиагьы рҵоит, аҿаргьы бзиоуп. Аха убри хәыҷык абас иаҳхашҭызшәа збоит сара. Сара убас сгәы иаанагоит, Аԥсны абзиа ус ахь ҳкылсны, ҳаекономика бзианы аус ауа, зехьынџьара иҟаларц ҳҭахызар, аҿар ахь ҳааҳәыроуп. Иахьынӡеилыскаауа, аҿар ирымоу аԥышәагьы ҳхы иархәаны абри аус ԥхьаҟа ҳазнеироуп. Жәаҳәарада сшәықәшаҳаҭуп, аха абри иаҳҳәоит есымшагьы, аекономика еизҳарҳалароуп, аекономика ҳарҭбаалароуп, иароуп ҳҳәынҭқарра аҿиара еиҳараӡак изыбзоуроу ҳәа. Аха ишԥа, иҟоуп агәаанагарақәа еиԥшымкәа, иҟоуп ақыҭанхамҩа рҿиатәуп ҳәа зҳәо, иара уиоуп зегь раасҭа, зегьы ирыцку ҳәа азызыԥхьаӡо. Иҟоуп, ҳара ҳҳәынҭқарра ари курорттә тәылоуп, акурорт аганахьала аус ҳуроуп еиҳа ҳәа, ҳбиуџьет хазырҭәаауа абри ахырхарҭа еиҳа адгылара аҳҭароуп, ахылаԥшра аҳҭароуп ҳәа. Шәа шәгәанала иарбан хырхарҭоу еиҳа абри ҳбиуџьет хазырҭәаауа акы акәны изыҟало? Насгьы уи ахырхарҭа арҿиара азыҳәан иҟаҵатәузеи? Сара урыс бызшәала абас жәак уҳәозар, приоритет ҳәа иҟоуп. Сара иасҭоит Аԥсны априоритет аганахьы ишышәҳәаз, агропромышленный шырҳәо, убри аган, акурорт, промышленность, уи адагьы абас уиаҟара иареи хәыҷык ирхашҭны иҟақәоугьы ыҟоуп. Сара сгәы иаанагоит, абри Владислав Григорьевич иԥсы анҭаз рыцҳа ус иҳәон, ҳара, иҳәеит, ҳҳәынҭқарра ахьыҟоу, иҳәеит, шёлковый путь иҳәон есымша. Абри шёлковый путь иаанаго убриоуп, абри аҭыԥ маншәалаҿ игылоу ҳәынҭқарроуп. Убри азыҳәаны абраҟа акоммуникациа аганахьы ҳхы иаҳхырхәаша рацәоуп. Адәыӷба ныҟәоит, амашьынақәа ныҟәоит, аеропорт макьана аус ауам, абри иаҳҳәоит, иаҳзеиқәмыршәеит. Аӷбақәа рганахьы уи агангьы иаҳзеиқәмыршәеит уиаҟара. Аха иҟоуп, уи адагьы абри иҟоуп медицинский туризм ҳәа. Абри уиаҟара иахәаԥшӡом абри аус. Аха уигь аекономика иацхраауа усуп. Избанзар, абрантәи ауаа анцалакгьы рҽыхәышәтәра Израиль, абри шунтирование ҳәа иҟоуп, акардиологиа аганахь. Убраҟа нас уаантәи аоперациа анааиҵалакгьы арахь аара ицәгьоуп. 4 сааҭк дықәуп, убри иахырҟьаны ауаа иԥсхьоугьы ыҟоуп. Убри азыҳәаны уа ирҭахуп иаҳа иазааигәаны, Урыстәыла иазааигәаны ирымарц ауаҩы аклиникақәа. Сара издыруеит ауаа, са срацәажәахьеит убри аганахь. Арагьы иааины аконцерт иақәыркын, араҟа аманшәаларақәа рацәоуп. Иааины ауаа, ну, даирыдым аус ала ирацәажәо иалагеит. Ирарҳәо иалагеит, ари ҳа шәҳазҵаароуп, ани ҳәа абас абри ашәаҳәарақәа ауаа шәан аиқәҵны ицеит. Изхысҳәаауа, уигьы економикоуп. Аха иахьала са сгәы иаанагоит убас. Ақыҭа ус аԥхьатәи зҵаарас иқәсыргылоит, избанзар, ақыҭа ҳацәҭацәит ҳара. Уаантәи аҿар арахь ақалақь ахь ииасит. Ақыҭа рҿы уаннеилак, аҩнқәа ҭацәҭацәны игылоуп. Сара уажәы аакьыскь аибабара ҳаман, ҳаиҳабцәа раԥхьа ҳцәажәон, азҵаарақәа ҟарҵон. Сара даара сгәы снархьит дара рызҵаарақәа. Убарҭ ауаа даара иазхәыцны, ргәы рнархьны ирҳәон ақыҭа ус иҟоу. Абри зыхҟьо убри азыҳәаноуп, убраҟа иҟоу ааглыхрақәа абри аус, абри напы адкылатәуп. Уи сара ус исҳәаӡом, аԥара наганы ауаа ирылаԥсатәуп ҳәа. Ааи, уи аинвестпрограмма ҟаҵатәуп. Зегьы, зегьы, зегьы ҽакала уҳәозар, иара адрес амазароуп. Ауаҩы иҟаиҵо аус, убри, ари ауаҩы дааиуеит, абригь, абригь ҟасҵоит, абри аҟара аԥара хҭаҳҵар иалҵуеи ҳәа. Ауаҩы иоуҳәоит, уцаны абизнес-план иҩны иаага ҳәа иоуҳәоит. Изыҟаҵаӡом. Абри ҳара иҟаҳҵароуп. Ауаҩы иҭахызар аус иурц, ҳара изыҟаҳҵароуп убри абизнес-план. Уи адагьы иара убри аганахь аԥара ашьҭра, уигь ҳара ҳазхәыцроуп. Аха уи иара ииҭахугьы аахәаны иуҭароуп, уахылаԥшыроуп, уи адагьы аусушьагьы иурбароуп, иурҵароуп. Нас, ҽакала уалаԥшуазар, абухгалтериа ҳәа иҟоуп. Ҳара убас иҳамоуп абри аналог аганахь азакәанқәа. Аиаша шәасҳәоит, ари абухгалтер думазароуп. Убригь иҟоуп абас урыс бызшәала уҳәозар, упрощённая система налогообложения. Абри упрощённый иҟазароуп, абас ирмарианы. Ирмарианы, ирмарианы иҟазароуп. Абри ауаҩы, уигьы уиаҟара имоуроуп ахарџь, уи аганахь иманшәалазароуп. Абри убас иҟоуп. Уа ақыҭараҿы аус зуа, ааглыхра ҟазҵо, ари зегьы-зегьы апромышленность иадҵаны иҟауҵароуп. Иаҳа, абри ишԥарҳәо, урыс бызшәала уҳәозар, мелкий бизнес, малый бизнес. Абри ҳацхраароуп. Уи аҩныҵҟатәи аресурсқәа рыла иҟаҳҵо акоуп. Виктор Шамел-иԥа, шәара аԥышәа ду шәымоуп иара аусҭкылара аус аҿы. Жәаҳәарада, шәазааҭгылозар акәхап, иара шәпрограммаҿоума, иара усгьы абри аинвестициақәа радыԥхьалара атема. Иахьатәи аамҭазы аинвестициатә климат ҳәа ҳзышьҭоу ҳҳәынҭқарраҿы иҟоума? Иҟаӡам ҳәоуп еиҳараӡак агәаанагарақәа шыҟоу. Аинвесторцәа рганахьала арахь имҩахыҵуа алшарақәас ираҳҭои? Насгьы дара рус армариара азыҳәан, аҩныҵҟа аҳәынҭқарра аганахьала адгылара рыҭара азыҳәан иарбан шьаҿақәоу иазԥхьагәаҭаны ишәымоу? Шәара шәкоманда ус еиԥш иҟоу азнеишьақәак шәымоума? Ҳара ҳкоманда актәи азҵаарас иаҳбоит абри иаҳҳәаз абри аинвестициа аганахь. Ҳара иахьала ара аклимат инвестициа ҳәа акгьы ыҟаӡам. Абраҟа иааиз ауаа аԥара инырхызгьы рцәыӡит, рхаҭагьы иҭахазгьы ыҟоуп. Сара интернет ҳәа акоуп, уҭаԥшыр, уаԥхьар угәы канажьуеит. Сара уи адагьы сара издыруеит ауаа, сызҿы иаахьеит, уа Урыстәыла сыздырқәоз, абраҟа усқәак ирылаган, ирымазгьы рцәыӡит. Ну, уи аҭоурыхқәа рацәаны иуҳәартә иҟоуп. Убри азыҳәаны сара абас исыԥхьаӡоит иахьала. Азакәанқәа ҳадаҳкылароуп ҩ-закәанк. Аԥхьатәи азакәан ҳадаҳкылароуп аинвестициа ҟазҵо ихьчара агарантиа. Абраҟа данааи аинвестор, агарантиа имазароуп, безопасность имазароуп, урыс бызшәала уҳәозар. Уи азҵаара акы ҳәа исыԥхьаӡоит. Аҩбатәи азҵаара, аҩбатәи азакәан. Аҩбатәи азакәан иржьыз аинвесторцәа, убарҭ ирымырхыз, ирцәыӡыз ырхынҳәтәуп. Азакәан ҳадаҳкылароуп. Убри зхароугь дыԥшааны ҳиазҵаароуп. Иҟауҵаз иаанагои, абригь астатиала уара аҭак ҟауҵароуп ҳәа. Абри анаҟаҳамҵа, абри аныҟаҳҵагьы, нас уи адагьы ҳминауаҭра шьҭаҳҵароуп раԥхьа, убарҭ ауаа раԥхьа. Абри анаҟаҳамҵа, ҳара уажәшьҭа Урыстәыла дуӡӡаҿы ҳахьӡ хәыҷык икаҳан иҟоуп уи аганахь. Хәыҷык акәым, ибзиангьы икаҳан иҟоуп. Убри азыҳәан убри апроцесс ҳалагар ҳара, актәи азакәан ҭыжьны, аҩбатәи азакәан, иара ахаҭагьы анагӡара ҳалагар, ҳапатугьы шьҭыҵуеит, аинвесторцәагьы арахь иааҳәуеит. Аха уи азакәан ахала аус уӡом. Азакәан аныҟоуҵа, аҳәынҭқар дыӷәӷәазароуп. Аҩныҵҟатәи аус амилициа ӷәӷәазароуп. СГБ ӷәӷәазароуп. Ари иаҳмырӷәӷәакәа убарҭ аорганқәа ҳара акгьы ҳзааҵыцуам. Шәгәанала, аиҳабырахь шәнеины шәҟалар, ус еиԥш зыӡбахә шәымоу ашьаҿақәа шәылшома аҟаҵара? Ирџьбараны ишақәнаго еиԥш, изыхәҭоу, сыздыруам, ишихәҭоу еиԥш изныҟәара шәылшап ҳәа шәгәы иаанагома? Иҳалшап ҳәа ҳгәы иаанагоит. Сара убри сҳәоит абыржәы сазхәыцны. Ус исҿашәаны акәӡам, сазхәыцны исҳәоит. Сара Леонид Иури-ич Ӡаԥшьба иҿы саннеи сара, са иара икомандаҿ сызивагылаз уи азыҳәаноуп, убри илшоит убри. Убри ахаҵа дыӷәӷәоуп. Дыӷәӷәоуп, амч имоуп, иҟаиҵогьы, аекономикагьы ибзианы еилиргоит, уа аналоговаҿы аус иуан аашықәса. Сара иареи сареи краамҭа ҳаицәажәеит убри аганахьала. Сара уи акы сҭахны иҿы снанамгаӡеит. Са исҭахны, исҭахыз абри заҵәык ауп, абри аекономика аҭыԥ иқәҵаны, амолодежь, аҿар. Аҿар убарҭ рус, убарҭ аҿар рганахь ииашаны аус ҳаназымныҟәа, аҳәынҭқарра анасыԥ иамоу ҳәа уиаҟара акгьы избом сара. Убри азыҳәан ҳаицәажәеит даара иӷәӷәаны. Иареи сареи ҳанеицәажәа, абри шԥаҟаҳҵо ҳәа сиазҵааит. Сара исеиҳәеит акы, ҩба, хԥа ҳәа ишыҟаҳҵо. Саназыӡырҩы, да, иҳалшоит абри аус. Иҳалшоит. Иара иус иара иҟаиҵар, иара ихьчароуп аҳәынҭқарра еиԥш, абри абраҟа иааиуа аус акы ҟазҵарц зҭаху, убри дихьчароуп, убри дидгылароуп. Убри ихахәыц камшәа абас иҟаиҵароуп. Аекономика, нас иара аконструкциа аекономика ахаҭа, нас изаҳгоит. Иасааҭ еиԥш аус иаҳҵоит, убри ҳалшоит. Абраҟа аҿар рыӡбахә анышәҳәа, сазааҭгылар сҭахуп иара аҿар ртема. Ианакәзаалакгьы аиҳабырахь ицо есымшагьы ирҳәо акоуп, аҿар уи ҳара ҳԥеиԥш шакәу, аиҳабырахь ҳнеины ҳҟалозар аҿар адгылара шраҳҭо, иарбан хырхарҭазаалакгьы дара рԥышәа аизырҳараҿоума, рҭагылазаашьа аиӷьтәраҿоума, ажәакала, аҿар ҳрыдгылоит ҳәа. Аха иара апрактика излаҳнарбо ала, анаҩс аҿар рыӡбахә оумак аӡәгьы игәалашәаӡом, зегьы ирхашҭуан. Шәара шәпрограммаҿы аҿар иааныркыло ароль иарбану, аҭыԥ иааныркыло? Насгьы шәгәанала аҿар иарбан ҭыԥу аҳәынҭқарра ашьақәыргылараҿы, аҳәынҭқарра аҿиараҿы иааныркыло, иааидкыланы? Сара Насгьы убас изыҟалои, аҿар рыӡбахә ҳҳәоит, иаҳҳәоит, анаҩс иаҳхашҭуеит, избан? Уигь сҳәоит сара. Уи апричинақәа, ишԥасҳәари, азҵаарақәа рацәаны иамоуп. Сара убас сгәы иаанагоит, аҿар аганахь убас иҟоуп аус. Азнык азы абри аҩыза аныҟоу алыхара усқәа, ну, аҳәынҭқар иалыхрақәа аҿар рыӡбахә рҳәоит. Нас уаҟа ианнеилакы, ирхашҭуа иалагоит. Избанзар, аҭыԥқәа, аминистерствақәа анахь-арахь, уи ашара иалагоит. Ашара ианалагалакгьы аҿар рҭыԥ иазхаӡом, рҭыԥ аҿы инеиӡом. Сара убас сгәы иаанагоит, избанзар, ианрыдыркыло ауаа аусурахьы, рпрофессионализм, аусура шаҟа ирҭаху ирҭахым, нас уи адагьы, иара ауаҩы иалаԥшӡом амилаҭра. Даԥсуоума, ерманума, урысума, уриума, иамылаԥшкәа. Абас иҟазароуп аконкурс аганахьала, конкурсла. Аха ани, шьоук ус рҳәоит, аҿар аҵара шәҵала рҳәеит, шәанбзиахалакгьы нас шәаҳгоит. Ааи, уи иашаӡам. Ҳара иҳаидҳарҵароуп убри аҵара, ҳрыцхраароуп. Абарҭ зегьы-зегьы рквалификациа шьҭыхлатәуп. Аҵара дырҵатәуп. Нас аконкурс ҟаҵаны, акгьы ҳамаҿаԥшыкәа, ауа иуа акәым, аҩыза, сашьа, ус акәым. Ҳахәаԥшны, иара ипрофессионализм ҳахәаԥшны, убри ала ауаҩы аусура даҳгозароуп. Абас ианааҳамҵа, ҳара есымша иҳаман иҟалоит ауаа уиаҟара рҭыԥ иахьыҟоу иара ианымаалақәо. Атәыла ахадарахьы ицо акоманда, жәаҳәарада, досу аҭыԥқәа рҿы инажәго, жәдыруазар акәхап уажәшьҭа. Убарҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟоума аҿар? Ирацәаҩума дара? Сара хәыҷык иаарҭбааны иҵегьы исҳәар сҭахуп. Ҳара ҳапрограммаҿы убри зануп, абри молодёжное правительство ҳәа. Аҿар аиҳабыра ҳәа. Ҳара иаҳҭахуп хәышықәса рыла убас аҿар правительство еизаҳгарц, аиҳабыра наҟ-наҟ. Хәышықәса ашьҭахь убарҭ убра инеиуа. Ипрезидентхо, вице-президентхо, премьер-министр, аҿар неиуа. Аҿар еиқәҳаршәароуп, иҳааӡароуп убри аганахьала. Ус ҳа ҳкомандахь шәалаԥшуазар, сара уи убас исҳәеит сара, 50%-ла, 50%-ла ҳара еиқәҳаршәароуп аҿар ус руртә еиԥш. Аҿар неиртә еиԥш, убраҟа. Аха аҿар шықәсык аус имуеи, шықәсык аҩныҵҟа есымша аҵара иҵалароуп, иквалификациа шьҭихроуп. Ҳамеигӡароуп убри аганахь аԥара, ауаа ҳашьҭлароуп аҵарахьы. Аҳәаа анырцә, Урыстәыла акәым, егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рахь. Убрахь убас иҟаҳҵо ҳалагар, рквалификациагь ҽакхоит. Убарҭ нас, ишԥарҳәои, хаҵахоит. Иаҳа ропыт духоит. Уи адагь, нас аҿар урцәымшәароуп. Аҿар ирыҭт аусура. Избанзар, аиаша шәасҳәоит, аҿар убас иаҳа ирласгьы рхы аус ауеит. Иаҳа ҽакалагьы адунеи рбоит. Зынӡа ҽакала адунеи рбоит. Убри азыҳәан сара убас сыԥхьаӡоит, абри убраҟа ауаа ҳалырхны убра ҳа ҳнеир, убас сгәы иаанагоит сара, сзыҳәаны, убри убас сыԥхьаӡоит, убри анаправление сыман сцалароуп сара, хәышықәса рыла аҿар еиқәыршәаны, аиҳабыра зехьынџьара дара неиуа. Абри абас иҟаҳҵароуп. Уи иахьынӡеилыскаауа, шәара шәпрограмма иарбоу ахәҭак ауп. Жәаҳәарада, иарбан программазаалакгьы аҳәынҭқарра ашьақәгылараҿы ахырхарҭақәа зегьы неибеиԥшны ихадоуп. Аха иарбан программазаалакгьы иамазароуп рахәыц ҟаԥшьны иагәылсуа, зегь раасҭа ихадоу хырхарҭак, еиҳа зҿлымҳара зҭатәу, мамзаргьы зыла иалагатәу. Иарбану шәара шәпрограммаҿы иарбоу уи аганахьала? Иарбан хырхарҭоу зегь раасҭа ихадоу ҳәа иалышәкаауа? Сара убас сгәы иаанагоит, иахьала аекономика аӡбахә ҳҳәеит араҟа, аха сара даара ишәарҭан иҟоуп абыржәы аус, актәи азҵаара убри сыԥхьаӡоит, наркоманиа. Наркоманиа рҳәоит, сыздырам, сышәала ус акәхап. Абри даара ус бааԥсны иҟалеит абри аус. Нас аусқәа аҿар иақәшәоуп. Избанзар, ус уахәаԥшуазар, уаурҿаԥшуазар, аҷкәынцәагьы абас Северный Кавказ ҳәа иҟоуп, уанцалакгьы, зегьы-зегьы абаҩртәыра аус иаҿуп. Ақәԥароума, ниома, риома, абри аспорт аганахь даара иӷәӷәоуп дара. Сара абраҟа сисцәа аан иаан, уахьынтәи. Дареи сареи ҳаицәажәон. Рҳәеит, шәышәҿы, рҳәеит, аҿар рацәоуп, аха, рҳәеит, абас, рҳәеит, ҳа ҳҿеиԥш абас ишәымаӡам. Сара убри азыҳәан исҳәарц исҭаху убриоуп. Ҳара аҿар аулицахь иҟоу, амҩаду аҿы иҟоу, абас, ну, ишԥасҳәари, убра аспортзал ахь инаҳгароуп. Афутбольный, ашьапылампыл асырҭа площадкақәа ахь инаҳгароуп. Ҳара убас иҟаҳҵароуп, уи сара убас исыԥхьаӡоит, аҿар агәабзиара рымазан, иӷәӷәаны, зегьы-зегьы аспорт, дара рзыҳәан авторитетс дҟалароуп Денис Царгәыш, Костиа Ӡу, Хабиб, ну, рыӡбахәқәа рацәаны иҟоуп. Убарҭ ҟалароуп авторитетс. Уаҳа авторитет ҟамлалоуп урҭ рыда аӡәгьы. Урҭ роуп авторитетс иҟаларц иҟоу. Абри аган аҵареи абаҩртәыратә спорти апропаганда ӷәӷәазароуп. Уи адагьы абаза ҟаҳҵароуп дара рзыҳәан. Абра аҩны, ҩн дуума, квартира, ихагыла ҩн дуқәа роума, уи усоума, акгьы ҳмыргылароуп, убраҟа иҟамкәа, аспорт азыҳәан ауада, убраҟа иаҟазароуп языковой ҳәа изышьҭоу, языковые школы, уи иаҟазароуп убри закәа, уаҟа иаҟазароуп акәашара азалқәа. Уи арегламент, аргылара арегламент ҳаԥсахароуп. Уи ҳа ҳаума, егьырҭ роума, зҵаара амаӡам. Инеилак убри иԥсахтәуп. Аҩны акгьы ҳмыргылароуп убри убраҟа иамкәа. Арегламент аҿы ианызароуп. Убри сара убас исыԥхьаӡоит, аекономика аганахь уажәы ԥыҭк ҳҳәеит, абри аганахь убас исҳәарц сҭахуп, аҿар аспорт ахь иаарҳәтәуп, авторитетс ҟалароуп абри чемпионс иҟалаз, авторитетс ҟалароуп ашәаҳәаҩ, авторитетс ҟалароуп акәашаҩ, абас иҟаҳҵароуп. Аконференциақәа, нас соревнованиақәа, егьырҭ аҳәынҭқарра аҟынтәи ҳахь иаароуп, ҳара уахь ҳцароуп. Абри зегьы-зегьы еидкылан абри анааҳамҵа, аҿар ҳцәыӡуеит. Жәаҳәарада, зегь рыла ибзианы иҟоу ахырхарҭа аԥсахра уҭаххаӡом. Уи иаанаго абарҭ зыӡбахә шәымоу еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рҿы иахьазы иҳагу шырацәоу ауп. Аҵарадырра аӡбахә анышәҳәа, хәыҷык ҳалацәажәар сҭахуп иара абри аҵарадырра атема, иахьынӡахадоу иара абри аҵара, еиҵагылоу абиԥарақәа рзы мацара акәымкәа, есыҽны ауаҩы аҵара иҵалароуп, дырра ҿыцқәак ирҳалароуп, аха аҿар рзы уи еиҳагьы краҵанакуеит. Ахә шәшьозар, иахьатәи ҳҵара асистемоума, иара ҳҵарадырра аҩаӡароума, хәшьарас иашәҭои? Сара исҳәар сҭахуп убри аганахь хәыҷык иаарҭбаан. Иахьа абри, ҽакала уҳәозар, рабочий специальность шырҳәо, апрестиж карыжьит. Аҿар уажәы, анкьа сара абра техникум санҭаз, индустриальныйҿы, ҳара иаҳдырҵон, клубла ихаҳхуан, ак ԥаҳҟон, напыла аусура ҳдырҵон. Уи адагь ҳара ҳаналгалак, техник-электрик сыҟан, аха напыла аусура ҳдырбон. Аџьаус, гәыбылра шәдырбон. Аиеи, абри агәыбылра ҳдырбон. Ҳара иҳамоуп профтехучилище захьӡу. Уажәы абраҟа дуҭаххар, электрик дуҭахума, сантехник дуҭахума, иԥшаара проблемоуп. Ари абраҟа дыҟоуп абри сантехник ҳәа аӡәы, уи 10 ҭыԥк аҿы ус иуеит, зегьы иахьхәлан иҩуа ишьҭоуп. Ҳара апрестиж шьҭаҳхроуп. Избанзар, убас иҟалеит, напыла аус зуа ипрестиж ҽакала иаҿаԥшуа иалагеит. Уи даара чымазара, чымара ҽеим, убризоуп. Уи ҟамлароуп. Апрофтехучилищеаҿы ауаа ҳара иаҳҭаху абраҟа специальностк аҳәынҭқарра иаҭахызароуп, убраҟа рҵара ҳалагароуп. Убарҭ ҳара иаҳҭахӡам, егьырҭ атәылақәа рҟынтәи ҳа ҳҿы иааны араҟа аус руа, урҭ иалагароуп усура. Аҷкәынцәа, аҿар, апрестиж шьҭаҳхроуп, уи акы. Егьи уажәшьҭа егьырҭ аҵарақәа ухәаԥшуазар, вуз ҳәа изышьҭоу, техникум ҳәа изышьҭоу. Убас иҟоуп, сара акы исҳәарц сҭахым, ус, уи ааргьы исзымдыруазар акәхап, ирҵаулан, аха сара ус сгәы иаанагоит, Урыстәылагьы усоуп ишыҟоу. Адипломқәа роуеит ауаа, аха ианалгалакгьы аусумҭа рымаӡам. Уи адагьы хәыҷык иахәаԥштәуп. Убра аҳәынҭқарра азаказ ҟанаҵароуп убри аганахь. Ҳара иаҳҭахуп абри-абри аспециальностқәа, абри-абри аспециальностқәа иаҳҭахуп абриаҟара. Аха убриаҟара анаҳҳәа, ҳаекономикагьы убас ишьҭыҵуазароуп, убарҭ убра ианалгалакгьы аусумҭа роуртә еиԥш. Абас иҟаҳҵароуп, абри аҳәынҭқарра аусураҿы аусура апрестиж даабара иаҳа-иаҳа ирмаҷароуп. Аҿар иалго, предпринимательство ҳәа изышьҭоу убри аусаҿы аус руа, дырхазы аус руа абас иҟаҵатәуп. Аналогқәа маншәалан иҟаҵатәуп. Избанзар, абарҭ зегьы-зегьы еиҿаԥшьуп дара. Аинститут аҿы ауаҩы аҵара аниҵа, атехникум аҿы аҵара аниҵа, профтехучилище аҵара аниҵа, даналгалак, убри даналгалак, аусурҭа иманы иҟаҵатәуп. Уи иоуртә еиԥш иҟаларц азыҳәан аекономика аус ауазароуп. Уи адагьы еиҭа исҳәарц сҭахуп сара, араҟа амилаҭқәа рацәаны ҳаиланхоит ҳара, Аԥсны, ирацәоуп. Аха ус уахәаԥшуазар, абас, аминистерствақәа рҿы, аҳәынҭқарра иусура аганахь, аиаша шәасҳәоит, аԥсуаа рыда аӡәгьы даанымхаӡац. Аԥсуаа 10 шықәса еиҳаны ус ҳауеит, зегь ԥсуа ауп иҟоу. Аха аекономика макьана ишааз ишгылаз иаанхеит. Ус уи иашаӡам. Сара убас сгәы иаанагоит, егьырҭ амилаҭқәа, урҭгьы ара аҵара иалгоит. Даҽаџьара иалгаргьы, араҟа аус ҳацыруеит. Урҭгьы иҳавагыланы аус руазароуп. Аминистр даныҟала аԥсуа, аминистр даҟазароуп ерманы, аминистр даҟазароуп ауриа, даҟазароуп ерманы, абырзен даҟазароуп. Араион аҿы аглава даныҟала, уаагь даҟазароуп егьи милаҭ. Абас иҟазароуп. Акабинет министр аҿы анкьа Владислав Григорьевич, иԥсырӡа бзиахааит, даныҟаз, вице-премьер есымша дыҟан, Айрапетиан даҟан, Тополиан даҟан, есымша иҟан. Аҷкәынцәа уаанӡа Страничкин даҟан вице-премьерс. Ари абжьарак убри аҟара аҭыԥқәа еимаҳкуа ҳалагеит ҳара. Урҭ амилаҭқәа зынӡа иаҳхашҭит. Исхысҳәаауа акы сшықәыз акы сықәлеит, аха уи сымҳәар суӡом, избанзар ари проблемоуп, ари хәыҷык ргәы иасуагьы аанагоит убри, егьырҭ амилаҭқәа. Ҳара ргәы асра азин ҳамаӡам, урҭ ҳара араҟа иҳацынхоит, ҳара ҳамилаҭк днакны ҳаҟоуп. Сара убас исыԥхьаӡоит, абарҭ амилаҭқәа абраҟа иҟақәоу, дара рыԥшьынақәа, аԥшьына ирымақәоу, аидгыларақәа дара ирымоу, убри ҳара, дареи ҳареи ҳаидгыланы, дара рҳәынҭқаррақәа, иерманцәа уҳәозар, Ермантәылоуп, Урыстәыла рыԥшьына ӷәӷәоуп. Убарҭ ҳхы иархәаны, убра ҳцаны, аспорт аганахь, акультура аганахь, аекономика аганахь, абас еиқәыршәаны иҟаҵаны, ҳхы иацырхраан, Аԥсны аекономика шьҭаҳхроуп. Аха уи зегьы-зегь ҳалшоит, абри аправоохранительный структура аганахьы ианаҳмырӷәӷәакәа акгьы алҵӡом. Виктор Шамил-иԥа, исымоуп даҽа зҵаарак. Хыхь Владислав Григори-иԥа Арӡынба иажәақәа ҿырԥштәык аҳасабала иаажәгеит. Абырфынтә мҩасуеит ҳара абри ҳтәылаҿы, ҳҳәынҭқарраҿы ҳәа, шёлковый путь ҳәа шәзышьҭаз. Жәаҳәарада, уи акәын мзызс иамазгьы, изылҵшәазгьы, наџьнатә аахыс Аԥсны ртәыртәырц иаҿын еиуеиԥшым амилаҭқәа, аҳәынҭқаррақәа, аҭоурых уи ибзиаӡаны иаҳнарбоит. Ганкахьала уи, ари урысшәала иаҳҳәозар, плюс шакәу еиԥш, иара аминусгьы амоуп. Избанзар, ус еиԥш иҟоу аҭагылазаашьа есымша ашәарҭара ҳҭанаргылоит еиуеиԥшым егьырҭ ҳааигәа-сигәа иҟоу аҳәынҭқаррақәа рҟынтәи, иаартны иаҳҳәароуп. Шәара шәгәанала, адәныҟатәи аполитика, уи даараӡа крызҵазкуа усуп, аҩныҵҟатәи аполитика аасҭагьы ганкахьала иуадаҩу акоуп. Убри адәныҟатәи аполитика шԥарҿиалатәу? Насгьы ахадарахьы днеины дҟалозар, шәара зхаҭыԥуаҩыс шәцо акандидат, шәара ахадарахьы шәнеиуазар, ишԥашәыӡбало абри жәларбжьаратәи аполитикатә еимадарақәа ирызку азҵаарақәа? Ишԥажәбо абри ҳаимадарақәа? Иҭабуп, иҭабуп азҵаара исышәҭаз азыҳәан. Азҵаара исышәҭаз даара азҵаара дууп. Сара убас сгәы иаанагоит. Иҟоуп ацәажәарақәа рацәаны уи акәша-мыкәша. Сара убас сгәы иаанагоит, актәи азҵаара сыԥхьаӡоит, Қырҭтәылеи Аԥсынтәылеи ҳара иҟаҳҵароуп адоговор, аибашьра нҵәеит, дара ҳара иҳақәлом, ҳара дара ҳрықәлом ҳәа. Абас ақьаад. Аха мап ҳцәыркуан, иҟаҳҵои анаҩс, ҳшьаҿақәа зеиԥшразаруеи? Сара убас сгәы иаанагоит, уи аганахь убас сҳәар сҭахуп акы ҳәа. Убри ааҳамҵакәа, убри за қьаад ҟаҳамҵакәа, договор ҟаҳамҵакәа, ҳара дареи ҳареи культурный аума, спорт аума, економика аума, аиҭанеиааира ҳмоуроуп. Уи сара ишырҭаху ргәы иаанагаат, консерватор ҳәа рҳәаргьы ауеит сызганахьа, аха сара аибашьра закәу, иҟанаҵаз аибашьра усқәа сиӡбахьеит, уи азыҳәаны убас сыԥхьаӡоит сара, убас иҟазароуп ҳәа. Уажәшьҭа агьи иаанаго агьи аҭыԥ. Ҳара ус уҳәаргьы, ас уҳәаргьы, амшын ала егьырҭ атәылақәа рганахь ҳцартә ҳауп, ҳаартә ҳауп. Уи ҳхы иаҳархәароуп. Ҳара абра аминистерстваҿы економикаҿы аус анызуаз, ҳара апроект ҟаҳҵеит, транснациональный дорога ҳәа, абра Аҟәантәи Северный Кавказ, нас Казахстан аганахь ицо, зехьынџьара ицо, абри аҩыза амҩаду апроект ҟаҳҵеит ҳара, апроект ҳәа, проектное предложение. Даара ибзианы аус адиулеит Шамба ауниверситет аҿы аус зуаз. Ауаҩы иаша шәасҳәоит. Даара хшыҩ змаз, аҵара змаз уаҩын убри ауаҩ. Иареи сареи ус ицаауан. Иаргьы даан замминистрс. Изхыҵуа убри даара ибзианы аус адиулеит убри аус. Убри иаанагоз убри акәын, абри абрантәи транзитла атоварқәа цо, иаауа, араҟа апорт ҳаргыларц, иҳамоу иацҳҵарц, Очамчыратәи апорт аҭыԥ иқәҵаны, абри аҩыза планс иҳаман. Убысҟаны иҟаҳҵеит авариантқәа хԥа. Акы Риҵала, нас иаҳаркит, избанзар уа Риҵа реликтовый парк анахь-арахь иаҳаркит уи азҵаара, нас иаанхеит Гәымсҭа абас, Гәымсҭала абас ицо амҩа, иаҳдыруаз Кәыдрала. Нас Кәыдры зегьы иреиӷьхеит уи амҩа, уи убас иаанханы иҟоуп. Уи акы. Ҩба, Даҽаџьара уахәаԥшуазар, араҟа Аԥсны иааны, атоварқәа ааганы арантәи Урыстәыла аганахь ицо. Уигь убри «Шёлковый путь» иаҵанакуа усуп. Аха наҟ-наҟ иара классика аганахьала уҳәозар, уи Аԥсны иалсны, Қырҭтәыла иалсны, Азербаиџьан иалсны наҟ ицо. Уи убриоуп иара «Шёлковый путь» ишыҟаз анкьала. Аха уи макьана уи аӡбахә аҳәара макьана иуҳәартә иаам, избанзар Қырҭтәылеи ҳареи ҳус макьана иӡбаӡам. Аха убас шакәугьы, ҳазхазҵахьоу атәылақәеи ҳареи ҳаимадара шыҟац иҟазароуп, анаҩс аусеицура ҳабжьазароуп ҳәа агәаанагара шәымоуп. Хәыҷык шәызцырццакуагьы еилышәкаар сҭахуп, избанзар ишаҳбо еиԥш, иаҳзынхаз 4 минуҭк роуп. Аҵыхәтәантәи сызҵаара иаазыркьаҿны исҭиуеит, аҭакгьы иаазыркьаҿны ишәылшозар, ус еиԥш агәаанагара шәықәгылахьеит Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада ихаҭыԥуаҩ абри инапынҵақәа ари илҵшәа ду акы акәны иҟоуп ҳәа. Шәара шәгәанала, алҵшәа амазар, мамзаргьы даҽа напынҵақәак имазар ахәҭоума Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада ихаҭыԥуаҩ? Насгьы илҵшәа ду, илҵшәадаму? Еилыскааит. Сара убас сгәы иаанагоит, ну, вице-президент ҳәа ишырҳәо, иахьала иара имоу ҵас, сара убас сгәы иаанагоит, ну, убас иҟоуп иара, имаҷуп ҳәа сгәы иаанагоит. Уи сара схазы акәӡам изысҳәо. Имаҷуп ҳәа сгәы иаанагоит. Сара убас сгәы иаанагоит, вице-президент иаҳа адҵа имазароуп еиҳаны. Сара аекономика азыҳәан иаҳа ирацәаны изысҳәо изыҳәаноуп, уи уажәы зҵаара дуны игылоуп. Уи анаҳамҵа, аус цәгьоуп. Ҳара абжәы, са сахьалаԥшуала, вице-президент уи илшоит уи аиҵартә еиԥш. Иаҳа имазароуп, ишԥасҳәари, нагрузка, ҽакала иуҳәозар. Амчра анапынҵақәа идызароуп. Иаҳа имазароуп. Убас сгәы иаанагоит, иаҳа, ишԥасҳәари, убри аҟара усутә имазароуп, уахгьы-ҽынгьы ус илартә. Ҭабуп даараӡа. Виктор Шамил-иԥа, ҳефир ихадоу ахәҭа хыркәшоуп. Уажәы иаамҭоуп блиц ҳәа изышьҭоу иаазыркьаҿу азҵаара аҭак. Сара ишәысҭоит быжь зҵаарак, шәа шәҟынтә исаҳарц сҭахуп иаазыркьаҿу аҭакқәа быжьба. Сызҵаарақәа еиуеиԥшым, ҳалагап. Актәи азҵаара. Шаҟа қалақь ыҟои Аԥсны? Шаҟа қалақь ыҟои? Иаазыркьаҿны, аҭак. Аҩбатәи азҵаара. Миллионк аԥара шәырҭазҭгьы ишԥанышәхуаз? Миллионк аԥароу? Миллионк аԥара сырҭар, ауаа ирысҭон, ирыхәартә еиԥш. Шәыԥсшьара мшқәа шԥашәхыжәго, насгьы иабашәхыжәго? Сыԥсшьара мшқәа схызгоит, ну, схәыҷқәа, смоҭацәа, ҳаицуп дареи сареи. Шәусураҿы шәпринципқәа еилажәгахьоума ахааназы? Шәырхыԥахьоума шәара шәпринципқәа? Нет, спринципқәа сырхыԥаӡом. Иацышәҵа ажәа еицааира. Ақәҿиара ари? Изакәызеи шәа шәзы ақәҿиара? Ақәҿиароу? Иаазыркьаҿны. Иацаҳҵап. Аԥсны хадас аԥҳәыс дҟалар лылшои лылымшои? Убри агангьы хәыҷык салацәажәар сҭахын сара. Аамҭа маҷны иҳамоуп, иаазыркьаҿны. Ааи, мап. Илылшои лылымшои? Атәыла ахада иҟазшьа ҷыдақәа хԥа. Атәыла, сара убас сгәы иаанагоит, ауаҩы ахшыҩ имазароуп. Ахшыҩ? Честный шԥарҳәо, честный. Игәы цқьазароуп. Игәы цқьазароуп. Иԥсадгьыл бзиа ибозароуп. Ҭабуп даараӡа, минуҭк шәымоуп, минуҭк аҩныҵҟа шәарҭ ишәымоуп алшара, шәалхыҩцәа рахь шәхы нарханы ааԥхьара ҟашәҵартә еиԥш. Сара исҳәарц сҭахуп, иҭабуп идуӡӡан ауаа, абри абжьарак, абриаҟара иҳамақәоу апрезидент иалхрақәа аусқәа, иахьала ауаа ҳарааԥсеит. Убри азыҳәаны сара исҳәар сҭахуп, абри азыҳәан абыржәы иҟаҳҵо атрадициа анаҳҵап ҳәа. Убас зехьынџьара ииашаны, закәанла, пату еиқәҵаны, абас иныҟәаҳгап ҳәа сгәы иаанагоит, урҭ ргәы иалсыртә еиԥш, акы ргәы иргәамԥхартә еиԥш иҟаҳҵап ҳәа сгәы иаанагом. Иҭабуп ҳәа расҳәоит ҳауаажәлар зегьы-зегьы, ҳара иҳамоу ҳауаажәлар, Сара убас сгәы иаанагоит, иреиӷьу адунеиаҿ иҟаӡам. Зегьы иреиӷьу дара роуп. Ҭабуп даараӡа, Виктор Шамил-иԥа, иҭабуп аамҭа ԥшааны уаха шәахьымҩахыҵыз, ишәзеиӷьасшьоит аманшәалара шәнапы злаку аус аҿы. Бзиараз. Акыр иаԥсоу ҳтелехәаԥшцәа, ҳефир иазыԥҵәаз аамҭа ахыркәшарахь инеит. Виктор Шамил-иԥа, даҽазныкгьы ҭабуп ҳәа шәасҳәоит. Ҳтелехәаԥшцәа иргәаласыршәоит, сааҭк аҩныҵҟа, 40 минуҭк рыҩныҵҟа, ишиашоу ицо аефир аҿы ҳазҵаарақәа рҭак шыҟаиҵоз Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада ихаҭыԥуаҩ рахь акандидат Виктор Ҳашба. Ҳтелехәаԥшцәа ишәгәаласыршәоит, уаҵәы абри астудиаҿы ишиашоу ицо аефир аҿы дшалахәхо Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада ихаҭыԥуаҩ рахь акандидат Бадра Гәымба. Сара бзиараз ҳәа шәасҳәоит, иааиуа ҳаиқәшәараҟынӡа.